Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Siak ni Mr. Lonely. Ti pagayamyo a patinayon a malmalday. Ngem ammok, saan laeng a siak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkuana ti panagliday. Nagduduma a paspasamak. Nagduduma a pakaigapuan. Ngem mamatiak nga iti let-ang ni liday, adda met masirmata a ragsak. Nangruna no adda gundaway a mangyebkas iti liday a mangsalsallukob kenka. Awisenkayo ngarud a makipaset iti daytoy a programa tapno inkay yebkas ti an-anek-ekenyo ket agbalinda nga ulidan kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket manipud iti pagayam nga agnagan iti Ramil a taga-Pangasinan. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, nakura pay laeng ti adda a panagbiagko, ngem nagayatak iti anak ti baknang a boss-ko. Driverak iti parapasada a jeepda, ket kastoy man dagiti paspasamak." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayamtayo nga agnagan iti Ramil ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. I'm Mr. Lonely. I wish that I could. Wen, Olga, ay-ayatenka. Dayta ti pudno a marikriknak. Ania? Nakurapayak laeng. Ngem, napudno ti panagayatko kenka. Ramil. Pangaasim kadi a, ta ibagam ti pudno a riknam kaniak. Saannakto ngata a pagsangiten laeng. Amangan met no nagadu a babbai iti biagmo. Awan babai iti biagko, Olga. Sika laeng, no sungbatannak. Imposible nga awan kaayan-ayatmo. Ket adda met itsuram. Pudno ti kunak. Awan kaayan-ayatko. Mamatika koma, Olga. Ha? Simmangpeten da Mama ken Papa. Ramil, umayka man. Bagkatem dagiti ginatgatangmi. Wen? Daka ditoy balay, ket dika met nagpasada. Kua, ma'am. Immayak la simmarungkar. Ken in-car wash-ko tay jeep tapno nadalus nga ipasadak inton bigat. Kasta kadi. Wenno, umaymo ar-armen ti anakko? Kua, ma'am. Ha! Diretsaenka, Ramil. Dika kayat a para iti anakko. Ma'am. Isu a sapay la koma, ta dika agbiddut nga agarem iti anakko. Innakon, Olga. Itulodkan iti ruar. Saanen. Ket laglagipem koma ti imbagak kenka, a. Sapay la koma ta saanak a mapaay. Ha? O sige, innakon. Masapaakto laengen nga umay inton bigat. Ta ipasadak manen. Apay a rimmuarka pay laeng? Nakitaka ngarud nga adda ditoy, isu a rimmuarak. Siguro, pampanunotem tay ar-armem nga anak ti bossmo, ania? Ay. Wen ngarud. Agayatak ken ni Olga, adingko. Ngem, saanak a maikari iti pamiliada. Narigat ti kasta, Manong. Kastay kabsat ti best friend ko. Nakiasawa iti baknang. Ngem, kanayon met nga agsangsangit. Gapu ta tagtagibassiten kano ti katuganganna a babai. Kasta kadi? Ngem, no maminsan met, no talaga nga ay-ayatem ti tao, dimon ikankano no ania ti madi a mangngegmo iti katugangam. Laila. No para kaniak, Manong, narigat ti maikamang iti baknang no awan met pagkaritmo. Isu nga agpanunotka a naimbag. Kumusta ti jeep, Ramil? Nasayaat met, boss. Saan met nga agpalpalia. Nasayaat no kasta. Ay-aywanam ti jeepko, a, tapno maitalekko latta kenka. Wen, boss. Papa, Ramil, adda insaganak a merienda. Agmeriendatayo pay. Nangruna kenka, Ramil. Amangan no mabisinka a nagpasada. O, sige, panawankayo pay laeng ditoy. Sige, boss. O, sige, Ramil. Agmeriendaka pay sakbay nga agawidka. Ket ni, marabiianka unayen. Agyamanak, Olga. Timmagaska pay laeng iti sidaen. Ket adda met sidaentayo a linuto ni Nanang, Manong. Ania sidaen? Nateng? Ket wen, ania koma pay ngay? Makauma, adingko. Agsidatayo met iti karne, a. Isu a dimmagasakon iti restaurant. No kasdiay, Manong, saankan a gumatang iti restaurant. No di ket gumatangka iti karne, ta datayon ti mangluto. Sige. Kasta ti aramidek inton maminsan. Ala ngaruden, inka agidasaran ta mangantayon. Ket ni, kayatkon ti aginana, ta nabannogak a nagpasada. Wen, Manong. Oh, apay nga addaka ditoy paradaan ti jeep, Olga? Agjeepak, a. Saannaka a sukonen ni Papam iti trabaho? Saanen. Imbagak met kenkuana a dinak lattan sukonen idiay opisina a pagpapaayak. Ta makaammoakon iti bagik. Maymayat met laeng a no sukonennaka. Apay, ubingak aya a nasken a masuksukon? Koma a, no boyfriend ko ti mangsukon kaniak, ta isu. Ania? Manipud ita, urayennakon ditoy paradaan, ta agluganak ditoy jeep. Itulodkanto ngarud. Ngamin, maminsan pay nga agpila, a. Urayenka latta, a. Uray siakon ti tagaawat iti plete ken tagabaria. Ania? Oh, dimo pay kayat? Ta matulonganka. Sige man laengen. No dayta ti kunam, Olga. Apay a narabiianka, Olga? Ken ania ti kayat a sawen ti panaggiddanyo? ken ni Ramil. Sorry, ma'am. Apay, Mama? Dakes kadi no makigiddanak ken ni Ramil iti panagawidko? Ken maysa, balasangakon. Saanakon nga elementaria wenno high school a kanayonyo nga ungtan tunggal marabianak nga agawid. Ania? Ken diyo koma kaguran ni Ramil, Mama. Ngamin, nasingpet a tao. Isu nga okay laeng kaniak no isu ti ni Papa Ramil. Rummuarak ita. Kayatko ti agpasiar. Ngem, rabiin. Uray pay. Basta rummuarak, ket sika ti kaduak. Olga, amangan no agunget ni Mamam. Bay-am nga agunget. Kastana met. Awan la ket agung-unget. Makauma. Inta ketdin. Usarenta ti jeep. Impakadakon ken ni Papa. O sige. No dayta ti kunam. Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be. Talaingka met gayam nga agkanta, Olga. Ah? Saan met unay? OA ak, saan kadi? Ania? Ngem kastoyak laeng. Kayatko la a naragsak ti panagkuyogta. Agkantaak tapno naragragsak. Ala ngarud, agkantaka latta. Agingga makadanonta iti papananta. O, sige. Everything I want the world to be is now coming true, especially for me. Kasta. Mayat. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. O, sige, ituloy mo. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find. Nagmayat ditoy a parke, ania? Wen ngarud. Inton maminsan, kayatko nga agpasiarta idiay Hundred Islands. Kua. Kasaritakto ni Papa. Ken ag-leave-akto iti trabahok, ta mapanta idiay Hundred Islands. O, sige. No dayta ti kunam, Olga. Umaykan. Pumanawtan ditoy a parke. Inta mang-restaurant. O, sige. Umayka ngaruden. Olga, saannak kadi nga ibain a kadua? Ngamin, driver-dak laeng. Ni, ania koma ti gapuna nga ibainka? Amangan ngamin no adda makakita kenka nga am-ammom, ket kababain. Dimo panunoten dayta. Ania koma no adda makakita kadata? Ala ketdin, mangantan. Dika agdanag, siak ti agbayad. Ah? Wen, siak ti nagawis. O, di siak ti agbayad. Ngem, adda kuartak ditoy, Olga. Kuartam laeng, a. Basta imbagak a siak ti agbayad, saankan nga agkedked. Okay? Okay. Sika ti makaammo. Paunegennak pay a sakbay a sermonannak, adingko. Sige, sumrekta, Manong. Agyamanak. Nangrabiikan? Wen, kaduak ni Olga. Isu ti naggastos. Nag-date kayo ngem isu ti naggastos? Wen. Kayatmo a sawen, dakayon? Wen. Oh, talaga, Manong? Wen, kunak la ngaruden, adingko. Nabayag kanon nga adda panagayatna kaniak iti nalimed. Talaga? Wen. Ay na, maragsakanak para kenka, Manong. Ket sapay la koma ngarud, ta awanto ti tumaud a parikut iti ayan-ayatyo. Ania ti kayat a sawen ti impudno ni Olga kadakami, Ramil? Agayan-ayatkayon a dua? Wen, ma'am. Ha! Nagturedka metten a nakiayan-ayat iti anakko. Tita, ania dayta? Ha! Kayatko laeng nga iparupa iti daytoy a drivermo a nagpuskol ti rupana. Rita. Pakawanendak koma, boss. Ma'am. Ngamin, ay-ayatek ni Olga. Awan ti makunak iti dayta. Ti napateg, napudnoka iti anakmi. Wen, boss. Napudnoak kenkuana. Saan a mabalin! Dikan kumontra, Rita. Bay-am ida iti ayan-ayatda. Agin-innayatda. Isu a sige. Itulokta koma. Saan a mabalin, kunak met. Saan a mabalin! Maawatam, Carmelo! Papa, Mama, adda koma ibagami ken ni Ramil. Ania dayta? Boss, agkallaysakami koman ken ni Olga. Ania? Agkallaysakayon? Saan a mabalin! Rita, agkalmaka koma. Saan a nasken a kasta ti panagsasaom. Hoy, Olga! Nagadu a lalaki dita a Pasig a babaknang nga agar-arem kenka. Ngem apay a dayta la a driver ti kayatmo? Ket sika a driver, mananggundawayka met. Tapno ania? Tapno sumayaat ti biagmo no asawaem ti anakmi? Saan a kasta ni Ramil, Mama. Ania ti ipakan dayta a lalaki kenka? Ti tammudona! Mama. Rita, saan koma a kasta. Saanak a kumanunong iti panagkallaysada! Saan a mabalin! O sige, planuenyo a naimbag ti kallaysayo. Dika agdanag, ta siakon ti makaammo iti gastos. Boss, adda kabagiak a mangidonar iti dua a baboy. Ken adda met bassit urnongko. No ti baboy nga idonar ti kabagiam, sige, awatek, ta narigat met no mapaayda, amangan no agsakit ti nakemda. Ngem no ti urnongmo a kunam, idulinmo lattan. Boss? Agyamankami, Papa. Talaga a love-dak, Papa. I love you, Papa. Unay ket toy anakkon aya, ta rakupennak pay. Agkablaawankayo iti panagkalaysayo, Manong, Manang. Agyamankami, Layla. Agyamankami, adingko. Pasensiakayon iti regalok kadakayo, a. Pagyamananmi latta, a, ipag. Sapay koma ta naragsakkayo a kanayon. Ken sapay koma ta maaddaanak a dagus iti kaanakan. Ania? Ita ta nalpasen ti kallaysayo, kayatko a ditoy balay ti pagnaedanyo. Diak kayat nga ipanawmo ti anakko, Ramil. No dayta ti kunayo, Mama. Adayo a napimpintas toy balaymi a pagyanan ti anakko. Diak la ketdi itulok nga agnaed iti kasla kulongan ti baboy a balayyo. Mama, sobra met ti panagsasaoyo ken ni Ramil. Ibagak ti kayatko. Awan makalapped kaniak. Ditakayo man laengen. Ramil, pasensiakan ken ni Mama. Dina la pampanunoten nga adda met riknam a masaktan. Wen, Olga, maawatak ni Mamam. Ti napateg kaniak ket ay-ayatennak. Wen, Ramil, ay-ayatenka. Isu a nakikallaysaak kenka. Ay-ayatenka met, Olga. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Nagkallaysakami ken ni Olga, ngem kanayonnak a tagibassiten ti inana. A no maminsan, ket maumaak met a mangdengdengngeg. Toy pagayammo, Ramil. Pagayam a Ramil, agassawakayon ken ni Olga. Ngarud, panunotem ti makapasayaat iti relasionyo nga agassawa. No aniaman dagiti mangmangngegmo iti katugangam a babai, saanmo lattan a saksakiten. Ipagpagapum iti asawam. Saan koma a ti panangtagtagibassit ti katugangam a babai ti rason tapno marakrak ti relasionyo nga agassawa. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam a Ramil iti probinsia ti Pangasinan. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.